Halo, assalamualaikum, ketemu lagi dengan Yani Kitchen dalam rangka masak-masak di kebun. Ayo katong gas masak di kebun. Pertama-tama beta bersihkan dulu ikan yang beta bawa tadi. Ini beta bersihkan semuanya, dan juga ada satu ekor cumi yang sangat besar dan juga ada beberapa ekor udang siap untuk dipanggang. Sebelum itu, beta mau masak nasi terlebih dahulu. Dan ini ikannya sudah dibersihkan, siap untuk dipanggang. Sebelum dipanggang, beta siapkan dulu perapiannya. Ini beta pakai tempurung dan beta mau taruh asarannya dulu di atas tungku yang beta sudah buat ini. Dan ini ternyata apinya mati lagi, jadi beta harus buat ulang lagi. Dan ini beta tiup-tiup biar apinya bisa menyala. Oke, sudah siap, dan katong ambil dulu yang ikan tadi yang sudah dibersihkan dengan cumi dan udangnya. Siap-siap untuk dipanggang. Tinggal dikasih bumbu oles dan siap untuk dipanggang semuanya sampai benar-benar matang ya. Dan ini beta oles satu per satu udang, cumi, semuanya. Lalu beta tinggalkan dulu, beta mo pi cari sayur untuk buat sayur campur. Dan pertama-tama beta ambil dulu ini daun pepaya dan bunganya. Ini mau ditumis pedas ya, dan beta mau cari juga daun ubi jalar atau daun petatas ya, buat ditumis dengan daun pepaya tadi ya, teman-teman. Dan ini mataharinya sangat terik, tapi beta sangat bersemangat untuk buat sayur campur. Dan ini beta ada ambil, tapi sambil takut injak ular. Dan cari lagi, cari lagi, dan ternyata cuma dapat sedikit saja ya, teman-teman. Oke, dan beta mau kumpulkan hasil yang beta dapat tadi. Ini ada daun pepaya, bunga pepaya, dan beta juga dapat satu buah terong. Beta mau iris-iris, lalu beta mau tumis. Dan sebelum itu beta mau ngecek dulu beta pung ikan yang sudah masak. Lalu beta mau ambil semuanya. Ini cumi, ada udangnya juga sudah matang. Lalu beta mau tumis terlebih dahulu sayur campurnya. Ini beta pake bawang putih, bawang merah, cabe, dan juga terasi. Tinggal ditumis sampai bumbunya matang, lalu beta masukkan sayur yang beta sudah iris-iris dan rebus sebentar, kecuali terongnya. Oke, ini ada daun pepaya, bunga pepaya, terong, dan ada sedikit kemangi. Tinggal ditambahkan garam dan penyedap rasa, dan ini sudah jadi, sudah siap untuk disajikan. Oke, dan beta mau buat colo-colo. Ini beta mau buat colo-colo, beta ambil dulu lemon di blakang rumah. Jadi seng perlu cari jauh-jauh atau beli di pasar. Dan ini beta mau buat colo-colo pake tomat hijau. Tinggal diiris-iris semuanya untuk buat colo-colo. Colo-colonya beta pakai tomat hijau, cabe besar, cabe kecil, dan juga ada bawang merah. Tinggal ditambahkan perasan jeruk, lalu masukkan juga garam dan sedikit miwon. Oke, jangan lupa kasih air dan sedikit minyak. Oke, dan mari katong makan. Ini sayurnya sudah siap, ikan bakar, cumi, dan udangnya sudah siap, colo-colonya juga sudah siap. Dan mari katong makan. Bismillah. Dan ini beta makan duluan, semuanya masih di balik layar. Ada yang pi cuci tangan, ada yang belum pulang dari kebun. Ini beta ambil duluan dan beberapa saat kemudian mereka pun datang dan katong makan rame-rame. Dan bismillah, mari katong makan. Dan ini sangat nikmat sekali, sayur campur, udang bakar, dan juga colo-colo. Dan ini katong sudah makan rame-rame. Lihat, saling berebutan untuk ambil cumi, udang, dan juga sayur campurnya. Oke, dan sebelum pulang, mari katong nikmati dulu segelas kopi sambil menikmati pemandangan yang indah di kebun. See you next video. Bye-bye.